Именем Аллаха Милостивого, Милосердного. على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «إنما أموالكم وأولادكم فتنة». ХӀакълъунго нужер боцӀиги, нужер лъималги киналниги фитна бугел. Ай, нилъеда нигӀматила ккарабщинаб жо, нилъеда нигӀматила ккараб гӀемерисеб кинабниги жо, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъер хӀал бихьизе, нилъ Аллагьасул амрабада хадур лъугьунищали хӀал бихьизе битӀараб жо буго. Гьелцинги Аллагьасги абулеб буго, гьеб бугила нужее фитна. Гьелцинги ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз бусурбабазухъ ханлъун вахъараб мехалъги дос абула: «إنا لله وإنا إليه راجعون», – ила. Ай, досде тӀаде бачӀана балагь, досде тӀаде бачӀана хӀалбихьи. Гьединго ГӀумайр ибн МусгӀабицаги жиндего тӀаде боцӀи-мал бачӀараб мехалъ, бечелъи бачӀараб мехалъ дос абуна: «إنا لله وإنا إليه راجعون», – ила. Досул пашманлъи бихьараб мехалъ досул чӀужуялъ гьикъула досда: «Щиб дила дуе ккараб, бусурбабазул армия къезейищ къарайин?» Дос абула: «Бусурбабазул армия къеялдасанги кӀудияб балагь бачӀун бугила жинде тӀаде». Долъ абула: «Бусурбабазул хан ГӀумар асхӀаб хвезейищ хварайин?» Дос абула: «ГӀумар асхӀаб хвеялдасанги цӀикӀкӀараб балагь бачӀун бугила диде тӀаде». Долъ абула: «Цингиги щибха дуе ккун бугел?» Дос абула: «Жинде тӀаде дуниял бачӀана дир ахират хвезе гьабизе». Гьебмехалъ досул чӀужу йитӀана рукъуй расги динар-диргьам, расги гӀарацги гьечӀо. Долдаги лъаларо досухъе гӀарац бачӀин. Дос абула: «Жиндихъе дуниял бачӀана жиндир ахират хвезабизе». Гьебмехалъ дой чӀужуялъ абула: «Гьелдасан рикӀкӀалъейила, гьеб тӀагӀинабе ккайила», – абула. Цинги дос абула, гьеб рагӀи абуралъухъ дуе баркалайилаги абун, радал мех щварабго кинабниги гӀарац бикьула дос. Ай гьев вукӀана жиндирго, ХӀумсала вукӀана дов бетӀер. ХӀумсала жиндаго гъоркь бугел гӀадамазухъе ине цо гурони тӀад ретӀулел ретӀелги букӀинчӀо досул. Жиндиего кӀиабилел ретӀел босичӀо дос. Жиндаго бугеб ретӀелги тун, кинабниги гӀарац Аллагьасул нухалъ кьуна. Щай гурони досда бичӀчӀулеб букӀана ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀи: «إنما أموالكم وأولادكم فتنة», – ила. Ай нужее ТӀадегӀанав Аллагьас кьураб боцӀи, гьединго ТӀадегӀанав Аллагьас нужее кьурал лъималги киналниги руго гьаб дуниялалда нужер хӀал бихьизе кьурал жал. Гьеб бичӀчӀизеги бичӀчӀун, дос Аллагьасул нухалъ хӀалтӀизабуна доб кинабго. Гьединго лъималазулги гьебго мисал букӀуна. Ай лъималазе нилъеца тарбия кьезе ккола. Тарбия щивав лъимадуе кьезе, щивав эбел-инсуда фарзу гӀайн буго. Ай, дие цо лъимер гьабураб мехалъ, дида лъазе ккола, ТӀадегӀанав Аллагьас цоги цо жо дида тӀадаб гьаби. Дир лъимал гӀемер ругеб мехалъ цогиясдасан дида лъазе ккола дида тӀадал жал дов цо инсанасдасан цӀикӀкӀун рукӀин. Гьединго дидаго тӀадал жал дица гьарунани гьел киналниги, гьелъухъ дие кириги щола гьединго дов цоясдасан цӀикӀкӀун. Къиямасеб къоялъ инсанасда лъималазул букӀунеб, лъимал гьариялдалъун букӀунеб кумекги жоги бихьараб мехалъ, инсанасда ракӀалде ккезе буго дагьалги лъимал дица гьарун рукӀарагӀанищел. Ай гьаб дуниялалда гьабизе кколеб къагӀидаялда, дос лъималги гьарун, кьезе кколеб къагӀидаялда тарбияги кьун, исламияб нухалъ лъимал гӀезарунани, гьелъухъ гьесие дуниялалдаги ахираталдаги тӀаде кириги бачӀуна, маслахӀатги букӀуна. Амма дуниялалда лъимал инсанас гьаризе бегьуларо дие кумекалъейилан абун. Ай, дица лъимал гьарулел руго дие кумекалъейилан. Дица лъимал гьарулел руго дирго маслахӀаталъейилан. Дица лъимал гьарулел руго дирго тухум кӀодолъизейилан. Гьединаб жоялдалъун лъимал гьарунани, гьеб жоялъухъ инсанасе кири щоларо. Амма инсанас гьавунанани цониги вас, аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул уммат цӀикӀкӀине абун ниятги гьабун, аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадисалда хадур лъугьине ниятги гьабун, гьеб лъимер гьабуралъухъ гьесиеги кири букӀун. Лъимералда кӀола эбел шагьидлъун яхъинайизе. Лъимер гьабулаго нагагьлъун эбел хванани, гьей эбел шагьид йигел абулеб буго аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас. Лъимер баччаралъухъ чӀужугӀаданалъе кири буго. Ай, кинабниги гьев лъимер гьабизе нилъеца чӀанщинаб галиялъухъ Аллагьасе гӀоло бугонани, щибаб гали рикӀкӀун нилъее кири буго. Амма нилъеца Аллагьасе гӀоло гуреб гӀадат хӀисабалда гьеб кинабниги гьабулеб бугонани, нилъеца гьабураб щибниги жоялъул пайдаги нилъее щоларо. Гьелцинги нилъеда лъазе ккола ТӀадегӀанав Аллагьас нилъеда тӀад лъураб жо. Гьелъ абуна ТӀадегӀанав Аллагьас, ай, «Инна гӀараднал аманата гӀалал жибал». Ай, жинца, Аллагьас абулеб буго, дица аманат мугӀрузухъе кьола букӀанила. МугӀруца гьеб къабул гьабичӀо. МугӀруца абуна жин жадада баччизе кӀоларила аманат. Гьебмехалъ гьеб аманат гьав инсанасда тӀад лъуна, ай, нилъеда тӀад лъуна. Гьеле гьеб нилъеда тӀад лъурал аманаталдасан ккола гьал нилъее ТӀадегӀанав Аллагьас кьолел лъимал. Гьел лъималги рокьиги Аллагьас нилъер рекӀелъ бижине гьабуна. КигӀан лъимер бокьуларев чи вугонаниги, жиндирго лъимер бокьичӀого инсан хутӀоларо. Щай гуронани, гьеб рокьи ТӀадегӀанав Аллагьас гьесул рекӀелъ лъолеб жо буго, Аллагьасул амрабада хадур лъугьине гьесие кумек гьаби хӀисабалда. Гьелцингиги нилъеца лъимал гьарунилан абун лъимал тезе бегьуларо. Лъимал гьарураб мехалъ байбихьула нилъер гьабизе кколебщинаб жо. Гьел лъимал нилъеца исламияб тарбияги кьезе ккола. Исламияб нухалги гьел регӀизе ккола. Исламияб тарбия кье кколаро васасда, лъималаца гьабизе кколеб жо манлъи гуро исламияб тарбия кколеб. Исламияб тарбия ккола исламалда рекъун вас хьвадизе гьави, исламалда рекъун гьесул тӀабигӀат гьаби. Нилъеца исламалда рекъун инсанасул тӀабигӀат гьабунани, ислам тӀегьазе буго. Амма нилъеца лъимал рехун танани, жадаего бокьараб гьабула долги танани, нилъ цогияб фитнаялда, магӀишаталда хадур нилъги рекерани, нилъеца нилъерго аманат тӀубараллъун нилъ рукӀунаро. Гьелъул хӀисаб-суалги букӀине буго нилъее, кӀудияв гӀараб мехалъ дов васас эбел-инсул хӀурмат гьабичӀонани, дов васасе гьелъул щибниги хӀакъги букӀине гьечӀо, эбел-инсуде бачӀине буго гьелъул кинабниги хӀакъги. ГӀумар асхӀабасухъе радияллагьу гӀангьуасухъе кӀиго вачӀуна, эменги васги. Инсуца абула, гьав дир васас гьадинабги, гьадинабги, гьадинабги жо гьабула бугеб. Ай, инсуе кьезе кколеб хӀакъ кьола гьечӀила гьас. ГӀумар асхӀабица радияллагьу гӀангьу кӀалъалелде дов васас абула ГӀумар асхӀабида, гьеб бусурбабазул ханила абула, инсуца васасе кьезе кколеб хӀакъ букӀунарейищила? БукӀунила. Щибхайила абула ГӀумар асхӀабида дов васас. ЛъикӀай эбелги ячине кколила гьев васасе, ай чӀужу лъикӀай ячине кколила, лъикӀаб цӀарги лъезе кколел. Дов васас абула, бищунго квеша эбелги ячанила гьас, бищунго сурара цӀарги лъунила жин. Гьебмехалъ ГӀумар асхӀабица радияллагьу гӀангьуас дов васасе расги гьавула. ГӀумар асхӀабица радияллагьу гӀангьуас абула, рахъа гьанисайила абула. Инсуца васасе кьезе кколеб хӀакъ кьечӀо дов гьитӀинго вукӀаго, гьелъ васасги инсуе кьезе кколеб хӀакъ кьечӀо, рахъа гьанисайила абула. Ай инсанасда лъазе ккола, эбел-инсуда хасго, лъималазе кьезе кколеб тарбия жинца кьечӀонани, лъималаца эбел-инсуе гьабулеб адаб гьабуларевлъи инсанасда лъазе ккола. ГӀадада гуро доб исламалъ бищунго цебе эбел-инсуда абула бугеб лъималазе тарбия кьейила. Лъималазе тарбия кьураб мехалъ, хадуб лъималадасан тӀалаб гьабула исламалъ эбел-инсул хӀурмат гьаби. ХӀурмат гьаби свердиялдалъун щоларо, хӀурмат гьаби дуниялалда хадуб лъугьиналдалъун щоларо, хӀурмат гьаби щола Аллагьасе гӀибадат гьабиялдалъун. Аллагьасе нилъеца цӀикӀкӀун гӀибадат гьабунани, нилъеца лъималазе цӀикӀкӀун тарбия кьунани, цӀикӀкӀун адабги щола эбел-инсуе, цӀикӀкӀун хӀурматги гьабула дозул, гьаб дуниялалдаги ахираталдаги, чӀаго ругеб мехалъги хвараб мехалъги. Инсанасда цингиги лъазе ккола жиндаго тӀадал жалги. Лъималада малъизе ккола кӀудиял гӀадамазул жоги. ГьитӀинал лъимал чӀахӀиял чагӀада гъорлъ журазе толаро нилъеца. ЧӀахӀиял чагӀада гъорлъ журазе тунгутӀи гьеб буго бищунго кӀудияб ошибка. Инсанасул гӀакълу гӀисин лъималада гъорлъ бугонани, гӀисин лъималазул хутӀула. КӀудиял гӀадамаде гъорлъе ккараб мехалъ дозул гӀакълу тӀегьала. Доб тӀегьазабизе ккола гӀакълу. ГӀакълуги тӀегьалеб жо буго хӀалтӀизабунагӀан, чӀанагӀан чӀун хутӀулеб жоги буго доб. Гьелцинги асхӀабзабазуца лъимал кваналеб мехалъги, онеб мехалъги жададаго гъорлъ чӀезарулаан. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, чӀужуялъул вас вукӀана, гьитӀинав вас вукӀана. Дов вас аварагун, гӀалайгьиссалату вассаламгун кваналаан кидал, лъималазул отдельный стол вукӀинчӀо, лъимал дора толароан. ТӀаде гьобол вачӀанани гьеб жо батӀияб иш буго. Амма жалго кваналел меяца лъимал аскӀове рачине ккола. Лъималазе рокьи бихьизайзе ккола. Инсуца букӀа, эбелалъ букӀа батӀалъи гьечӀого. Инсуца бихьизабизе ккола эбелалдасаги цӀикӀкӀун рокьи лъималаде рукъов вугегӀан замана. Щай гуронани эмен вуго рукъов вукӀунарев чи. Гьелдаса нилъ нечезеги кколаро. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, ХӀасанидаги ХӀусейнидаги убач гьабула жиндирго кӀиябго хӀатӀида долги кӀусизе гьарун. АскӀов вукӀуна цо сахӀабияв вукӀуна, гӀахьул гӀарабав вукӀуна. Дос абула: «Я Расулаллагь, – абула, – дуца лъималазда убачищ гьавула вугел?» Уйла абула аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дица гьазда убач гьавула вугел. Дос абула: «Жиндир 10 лъимер ругел, цонигиясда дица жегиги убачги гьечӀ». Гьебмехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, досде абула: «Дица щибха дуе гьабилеб, ТӀадегӀанав Аллагьас дур рекӀелъа рахӀмат къватӀибе бахъунила», – абун. Ай, ТӀадегӀанав Аллагьас дур рекӀелъ бугеб рахӀмат къватӀибе бахъун, гьелда дица гьабизе, дида гьабизе кӀолеб жо гьечӀела абун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелцинги нечезе ккараб жо гьечӀо гьеб. Гьединго жиндирго чӀужуялъехун бугеб отношениеги, чӀужуялъе бицин нечезе ккараб жо гьечӀо гьеб. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, бицуна. ХӀатта цогиялдаги бицунаан аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас. ГӀамр ибн ГӀас аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, Зату Саласил абураб гъазаваталда витӀараб мехалъ, ГӀамр ибн ГӀасида ккола жив аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасе, бищунго вокьулев сахӀабияв вугел. Нахъ руссараб мехалъ ГӀамр ибн ГӀас уна аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе. Аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасде, абула: «Дуе бищунго вокьулев чи щивила?» – абула дуниял. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула: «ГӀаишат йокьулила жинда. Ай, дир чӀужу йокьулила дие бищунго». ЧӀужуялдехун бугеб рокьи аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, загьир гьавуна, дов загьир гьабизе авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нечечӀо. Гьеб буго нилъер динги, нилъеца загьир гьабизе ккола. Рокьулел гӀадамадеги, пуланав чи дие вокьана, дов инсанасде абизе лъикӀаб буго, дие мун Аллагьасе гӀоло вокьулайила. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго: «Дуе пуланав чи вокьанани Аллагьасе гӀоло, дуца гьеб рокьи досда лъазабейила». Щайгурелъул суннатабги буго инсан вокьараб мехалъ досде абизе: «Ле, пуланав чи, дие мун Аллагьасе гӀоло вокьула», – абун. Дос жаваб кьезеги суннатаб буго: «Аллагьасе дун вокьарав гӀадин, ай дун щиб гӀамалалдалъун дуе Аллагьасе вокьарав, гьелдалъун мунги вокьайила Аллагьасе». Цоцазе абулеб жоги буго доб, кинабниги гӀадада бугеб жо гуро исламалда жаниб. Дол цоцазе рокьулел куцалдаги тӀоритӀана Аллагьас нилъ. Ай, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго: «Дур диналъул вас дуда вихьанани, дуца салам кьейила». Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго: «Дица нуж тӀоритӀилищ цо жоялде, нужеца гьеб гьабунани, нужеда гьоркьоб рокьи цӀикӀкӀунеб?» Доб батӀалъи гьечӀо, гьитӀинал лъимал рукӀа дол, кӀудиял чагӀи рукӀа, батӀалъи гьечӀо. Рокьи цӀикӀкӀуна кинадаго, гьеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, малъараб жо. Щибха аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абураб? «Тагьаду тахӀаббу», – ил абуна. Ай, цоцазе сайгъатал кье, цоцазе нуж рокьулайила. Цоцазул рекӀел рухьен бачӀунила. Гьецин цоцазе сайгъатал кьезеги суннатаб буго, цоцазе тӀаде инеги суннатаб буго. Гьел суннатал жал нилъеца танани, нилъ диналдасан рикӀкӀалъула. Нилъеда ккола къоялъ щуабго как байги, Рамазан моцӀалъ кӀал ккеги, хӀеж гьабиги гурун, ислам гьечӀейила кколаго нилъеда. Ислам буго нилъеца гьабулебщинаб гӀумру исламалда жаниб баян гьабула буго. Исламалда рекъон нилъеца гьабулебщинаб гӀумру гьабунани, кафурзабаца дагӀват гьабичӀого ислам босизе буго. Малайзиялаги, Индонезиялаги руго гьодоб халкъ. Ай дора руго 98%, 100% бусурбабазул халкъ гьодоба. Гьеле гьеб халкъ гъазаваталдалъун бусурманлъарал чагӀи гуро. Гьел руго бусурбабазул бичахизе гьабулел гӀадамал, дозул ракьалде ун, бусурбабазул ахлакъал рихьараб мехалъ дозул ахлакъалги рокьун бусурманлъарал гӀадамал руго. Гьанже ругел гӀадамал бусурбабазул ахлакъ рихьани кафурзаца щибила абула? Гьеб жойищ дила ислам? Чангияс абула буго, бусурбаби лъалелде бусурманлъи Аллагьасе рецц бугеб. Бусурбаби рихьун рукӀаран жо бусурманлъулароани. Нилъеца нилъерго дин гӀодобегӀан гьабула буго. Амма нилъеца гӀодобегӀан гьабунила абун, нилъер дин гӀодобегӀан лъоларо. Цогиял динал гӀодорегӀан лъананиги. Щайгурелъул Аллагьас абула буго: «Дица рещтӀанила гьеб дин, дица цӀунизеги бугела». Гьаб дин нилъеца тунела абун, гьаб дин холаро киданиги. Аллагьас абула буго: «Нужеца гьаб танани, нужги хисун, дица ритӀила гьанире гӀадамал, бусурбаби, живги вокьулев, жиндиеги рокьулев, гьезда релълъарал тӀокӀал рукӀинеги гьечӀо». Нилъеца гьаб гьабичӀунани, гьединал рачӀуна. Нилъ щия гьединаллъун рукӀунарел, Аллагьги рокьулел, Аллагьасеги рокьулеллъун щия нилъ рукӀунарел. Нилъ гьединал рукӀуна, исламалда рекъон нилъ хьвадила ругонани. Нилъ гьединал рукӀуна, нилъеде тӀаде бачӀараб балагь балагьлъунги бихьун, Аллагьас абухъе, гьеб нилъеца тӀубанани. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги бисарал гӀамал гьабизе. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.